Cuaca panas yang saat ini melanda beberapa wilayah di Indonesia menimbulkan masalah kesehatan, salah satunya batuk. Batuk menjadi salah satu gejala terjadinya peradangan atau infeksi pernapasan. Berikut cara mencegahnya. 1. Menjaga pola hidup sehat. 2. Olahraga 150 menit per minggu. 3. Mengonsumsi makanan bernutrisi. 4. Istirahat yang cukup. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Dengan satu sentuhan jari, masuki dunia paling up to date. Hanya dalam satu news app, dapatkan pemberitaan Metro TV secara komprehensif, sekaligus ulasan jernih serta sudut pandang segar khas media Indonesia dan medcom.id. Makin lengkap dengan fitur audio untuk menemani hari Anda yang produktif. Jadi tahu paling cepat? Download Metro TV Extend sekarang.